Ber ajolo wun ducu ma tin wubino i wang oo me tara pa luo. Otimo kica pien wadika manonok. Tin wabiloko lok kom can ki alany mapatpat ma mon tye ka wot iye. Dong, ma peya wawoto mabor, an amito cito bot Deben pien Deben aye oloko ki Mego Rosalba Oywa. En dong myero oketwa dwan ma oa ki bot Mego Rosalba Oywa. Dong, ka wawinyo dwan ma a ki bot Mego Rosalba Oywa, bene myero wawac ni watye ka winyo dwan pa mon, koko pa mon ma tye Um, en en aye mego oywa tin um, en obiloko. Ci amito bolo tal bot The Ben. Mm. Apwoyo matek, apwoyo bene uh, lamera kacel ki mamana ma ode ma neno mit tutwal. Ingeyo nini uh, ka en ki ye wica ka iboyo ka mene nongo kit ka onongo dong lwar bene mo tye manok iye nongo pud neni mit mada mama. Ange ni labongo balo kare kita dong moderator omiyo tal bota ni an abicwalo atir wa ka ma lok ca ma wan wamako ni tye iye. Meno kono lok man ma wamako ni wamako wa con ento watamo ni pire tek pudi ni omyero kilok iye, pien gwoko nyo kite kicel licel ibiwinyo gin mo macalo wa i kare mukato angec, ento man watye ka mito kwanyo wit lok mogo ki iye ka wek wanywako wunu. Ci apwoyo matek. Ijolo wun tutwal i tara pa lwor ki nino matin-ni, an ladit Ben kacel ki mego Rosalba oywa ma opwoyo tutwal mego opwoyo wan owaci dok tin kong wadony ka i treasure me ngec ma megi kong an apwoyo tutwal lutuwa kit ma awaco botwu wan calo i Lakwec TV kacel ki Tara pa Lwor nenowa tye me neno ni oloto jami ma tye ka timme i kumalo me Uganda ka eni ducu wan waloko iye. Dong ka dong jami ma nongo tye ka diyo kwo ma megwa pire tek ni lok eni wan wanen kit gin ango ma nongo waromo timo iye. Ci omiyo tin-ni wan watye ki mego, Mego Rosalba ma wun wungeyo en pi lok me ngec matut dok bene en otiyo ka ka madwong dok pi mwaka madwong tye ki experience dok bene tye ki ngec tye ki yo mapat pat ma en loko kwede me tero kaka ci omiyo tin-ni wan atamo ni lok me ngom ma tye i kumalo me Uganda kaka eni kong dok wan wudug iye wek kong waloki pien wangeyo ni tye kwayi dano mukene ma nongo gitye ka deno can tutwal ma lubbe ki lok me ngom ma kit nino okelle ma dong kitye ka catone marac tutwal tutwalle ki yung bot balalo ma i yo nge lacen wan waneno ni cato ngom eni tye ka dugo peko tutwal i paco botwa kaka kany. Ci mego ma peya wacito mabor tutwal, an atamo ni kong wiye wiye ka amini kit ma awaco kwede ni pien waneno kobedi mon to gitye ka deno can ka odok i lok me ngom ma nongo cawa kene gwok bene dong kineno ni aa eni dong kicat ngomme ni aye pien dong ngatene mo peke nyo gwok nyo danone dong peke ci kicat ngom ma mege. Ki dong bene tye kategori pa dano mukene ma bene gitye ka deno can ma i kine kenyo angeyo ni nongo tye ka waci ma nongo gudugo bene gang kacel gwok ki lutino anyira ma nongo gitye paco. Mego ka ikonyowa ki ka kenyo pien pol kare wangeyo ni in itirowa tutwal. Apwoyo tutwal bene. Apwoyo. Lok me cato ngom mukelo kome-ni dong obalo kakawa dok bene obimedde ka balone. Pingo dano mapol tye ka nongo dong peko pi lok me cato ngom eni? Cato ngom eni kong kit ma tye ka timme kwede, dano tye ka cato ngom ki lurok ma gin bene pe ngeyo ka ma gua iye ma cato enoni pe bene kicato i yo mo makwiri ba ma in dok ineno anena ni bwura bene tye iye. Ki dong kitiyo mere ki goro ki can ma dong omako kom dano-ni me lapo ngom myero awacci lapo ngom ma Muno dong romo lwongo mere ni yako ngom, land grabbing, en aye tye ka timme matek. Mapat ki ka kenyo, watye bene ki cato ngom man ma inongo ni dano tye ka catone mere kwanyo oko ki bot jo mukene atika ni jo ma tye ki kero me loyo pa luwotgi. Ka waneno calo ki i famili acel acel kono ki i dog gang, inongo ni awobe kombeddi polle awobe pe dok co bene dong aromo wacone ni co weng tye awobe. Awobe ma polle bene kinywalogio ki i kam gin pe ngeyo kong lok man ni ngom aye lonyo pe bene gingeyo ni ki i ngom enoni giromo nongo iye jami madongo ma dok bene adwogine dok tum bene kur ci gineno mere jami ma ni myero anong cente cut. Ci dong inongo ni cato ngom enoni kibemayo ki bot jo ma nongo rwomgi tye lapiny kono kerogi tye lapiny ma en aye kite in iwaco ni mon to tye iye. Watye i kom bedi-ni pe ki weche mudwogo gang keken. Tye dano mapol ma kombeddi myero inge ni dong nyom peke. Pol dano dong kombeddi cito mere ka co ci gimako mere bedo ni bedo kelo kome. Bedo en ma kite munu waco ni cohabiting tye ki peko mapol adada ma inongo ni me acel kong genne i kin jo aryo-ni bedo pe ci dong ka dako oneno ni nyo gwok tye ma nonoki ma nyo konye pe ci kono oa woko ocito woko odok gang ki gang kunu can obedo manok dok omukke dok ocito ka mukene ento ki i wotte-ni eni nongo tye ka kelo lutino. Ma lutinone eni tye ka kelle bot mege ma gang kenyo ni minne ki lunyodone ka pud gitye ki dong kadi ki wadi ci inongo ni kombeddi ki cako ngom eni dong lakodi mon-ni enoni tye ka deno can pingo lutinogi ma gikelo ni Dano neno ni, 'A, man eni kombeddi lutino mo ma bene pe waniang ka ma gua ki iye, koni ka gubedo atikane awobe myero kinong ngom igi, myero gukel dok mon bene gunyom i gang kany. Ka anyira bene ducu kineno ni kombeddi ki kwo ma tye atata-ni, ngat-te binyomo pe, ci dong obibedo gang. Ci inongo ni lok me cato ngom-mi dong tye ka kelo peko ento i kom lakodi mon eni. Mapat ki mon ma kombeddi ye ni wacibed ma wabedowa ni bedo kelo kome, watye ki lutinowa ma okato ki i peko mapol ma anyirane. Wangeyo kit ma i kare ca i kare me lweny, jo me i lum obedo ka mako lutino anyira matino, ma lutino eni weng kitiyo kedgi me doko calo slaves, sexual slaves. ma gin odwogo pe nono ba, polle weng gudwogo ki lutino. Ci ki gum maraci, en peko ni eni ni gunongo dong cato ngom tye ngat a romo jologi pe ki lutino ni. Ci inongo ni dul-li eni oko weng kombeddi tye mere ka lak ata ki lutinogi i wigi ba, ma polle gitye ka pango ngom, gitye ka kwo i te taun, nyo dong mogo en aye dong gudoko lucat komgi eni. Dong lok peko mupoto i kom jowa ni eno lutinowa ma kimako kitero i lum dano mudong gang kany lutino anyira matino ma onongo tye i kam. En jo ma onongo myero ogwokgi ni be dok gulokke gudoko ngu i komgi gunywalo kedgi ma bene gin bene tye ki lutino ma wongi peke calo jo mua ki i lum-mi. Gin weng bene dong tye en i peko eno ma gin polle weng dong gitamo ni a minwa ka tye dong ogwok lutino ci inongo ni dong tye ka kelo dong peko i kom mego pingo ni co neno ni itye ka gamo ni lutino ni lukweyo ento diki man ngom dong pe romo dano ci inongo ni lokke dong onyupe calo cen kak mege ma dong ma to cog guto Meno ento dok tye kategori ma kineno dong ni pol mon ka dong cware oto inongo ni omegi omegi co ca muto-ni pa ywece kono lutino pa nyeke ka dong kineno ni en nyo onywalo gin lutino anyira keken ma awobene pe romo cung i kome ci mayo ngomme dong cito wa inge kare mukene kadi ka awobe tye Ka pud dong en lutinone tino bed ducu, nongo ngom kitye ka mayone. Kare mo acel abedo ka nywako mon lok ki mon to i alero. Alero aye onongo ka ma onongo co atye ka neno ni gipim ngom gimi ki dano. Ci dong an ki tamma onongo atamo ni wek ka anen kong ka en onongo romo konyo mon. Mon adi? ma ngomgi gitye ka pimone i nyinggi ki pemiligi atika ni mon to ci en aguro mon to aye bedo ka lok kedgi anongo ni pimo ngom enoni dong tye ka kelo peko dok i komgi ituko inongone ni meno ywere dako acel ma tye onongo ki ngom me eka abiro ywere obino okwanyo eka angwen odong ki adek keken dong ocoyo i kin mege dong wek jo oco macalo ngom ma mege ki gum maber ma dong waloko wan ki mego-ni anongo ni kerone bene pe ngat akonye pe ci an dong acito bot chairman LC3 me Alero ci acito anywako tam enoni atito peko pa mego-ni ka ma tye iye onongo dong fail-le oo wa bot Zoa Fail pa laco-ni dong oo wa bot Zoa ma dong tere ni onongo myero dong gumok ni ngom ca weng mege. Ci pi ngo ni aloko, won kom bene dong otugi neno ne o ki wang ma kwiri, ci oweko ni kiwoto fail pa laco ca-ni o ki bot Zoa wek kong gutyok lokgi gin ki lamego en ma en okwanyo ngomme eka angwen-ni. Meno en itugi nene cut ni dano ma kite enoni ma gibedo akwanyo ngom gipol ata kita an aneno kwede. Acel tye mego ma cware oto ento tye ki lutinne. Lutino awobe tye ento awobe-ni pud tino. Wacca ni nino mo i ceng cabit en icito ka lega. Ma en edwogo, inongo ywere dong onyono wang ngom woko, luwil bene dong obino. Labongo wawacce ba, ywere-ni dong oribo loko wa gin ki daane me cato ngomme-ni. Ma kineno ni en ngomme ni aye dong kicat pingo cware pe pe kitye ka neno ni lutinone ni eni obedongo ci en dong ebino ecako wacci ni wun kono wubino kany ka timo ngo ngom mene ma kitye ka wilo ngom aye kitye ka catone ni kicato pi tyen lok ango ma an lutinona tye abegwoko lutinona nining. Wa daane bene owacce ni, In iwek kicat ngom-mi wek bedo ka jing ki ngom, in dong bene cweri peke doko aa ocoto ocito otur. Ci dong mego-ni owacce ni egamo ki daane-ni, owacce, In cweri oto wa con, an abino anongo cweri bene oto, ento in ibedo kany ipito lutinni lirit ka pito lutinni. Ka onongo ni meno mon to ma dong cok guto gua gudoko, in kono ngo ma oweko ibedo kany? Openyo dog dano-ni ki meno. Ci pi tek ma dong ni cware ni ywere-ni, obaye ki tong iloyo aloya. Otugi dok ogeyo omako tom obaye ci en iweye ni tong oweye aweya nyo ka oneke-o pi ngomme eno-ni. Ci apenyo awaci ni, Itero lokke bot ludito kaka? Owacci, Ludito kaka kombeddi dong peke ya mego. Ludito kaka tye ento lutino eni dong guloyo ludito. Ka in itero, en ludito kaka-ni mogo bene gitye ka goyogio, dok bene gin dong kikomgi pe tye ki power me jukone ni latinna pe ecat ngo. Ci dong gin keto ni, Ber, wun dong muwaco cat ngom-mi, wun wucat ento adwogine obibedo i komwu, an gire anongo dong apeke. Kero pa jo-ni dong peke me coko gang kit aneno kicoko-ni. Ci man aye peko madit ma tye ba? Peko madit ma omiyo ni atye ka neno anena ni cato ngom-mi eni dong obekelo mere peko i kom dano mapol ata. Mege ma nene onongo gitye ki coggi ma kinyomogi-o ma gitye gang ma coggi. Ka inen kombeddi en ki peko ni eni dong peko dok omake o ma dong tamo ni kwo ni doko tek. Pingo pol co kombeddi dong poro apoya? Polle wun wutye gire kede i ot ento nongo poro oko bot jo mukene. Neno ni in ki lutinne ni dong gin mo maber ma iromo camo pi tong gweno keken co ao ki gang ki dako. Polle ma dake bene cito mere ka yenyo kwo mayot. Pingo jo ma en cito botgi ca-ni dong pud dong gimito co? Inge ni dong co dok odoko noko be ba? Meno gin ma myero kinge. Wan mon wadoko pol. Ci dong en dong cito dako-ni dong neno ni myero egrabbing laco-ni dong obed mege. Ci dong tuki pito neko calo latin matitidi ki jami mabeco adada ma dako ne kikome-ni pe romo ngo? Pe romo timone. Ci inongo ni gin bene dong odako cwer cwiny ma ki meno tuki kelo cwer cwiny ni an dong aciro kwer wa gin mo kony ma kimiya bene pe pito i wiya cam eni myero arye ayeny cukul pic i wiya oyot kom ka latin two myero an ci peko ni enoni dong kare mukene cwinye cwer waci etinge edok gang ni. I kare macon ca-ni, i kare ma wan odongo-ni, ka lamego ma ki meno odok gang, pe kibolo ata. Pingo? En pingo kinyomo onongo dong ot limme tye. Cito kemo i ot kom gang ominne. ma onyomo ki lim ma mege kore-ni. Pingo en ominne-ni dong tike ka gwoko lamego-ni eni gin ki dakone? Pingo wa dako-ni bene ngeyo ni labongo waya-ni onongo ko an apeke kany? Ci onongo i kare ca kigwoko dano-ni enoni maber, en dong pe cito gang ka wonne. En dong cito kemme ki ngo? Ominne. Ma ceng ca-ni limme, lim kore onyomo ki dako-ni, meno kiwacci dong kemo ot limme. Enoni bene dong kome bedo odoko peke. Ee, odoko peke. Pingo ni inongo ni en bene dong ka ocito, en dong ki ngom ma dong lutino matino dong tye ka catoneo, wa kero pa ominne-ni nyo dong bene pe, ki ka dong maracce ka dong ominne-ni bene oto, myero dok odwog cen kany eni ni Ngom pa wora neno tye dong miya ka mo abed iye, meno ber ducu dong doko peko. Ma pud kom bed ni cabit okato ni, pud lokke bene tye tinne bene kitye ka waco ne i radio. Dako acel tye ki lutino anyira me aryo, ci cware tye ki mon mukene, nyeke tye. En ma dong cware peke ni pud peya kiniang tyen lok mumiyo dako-ni otimo tim malik-ki. Dako-ni dong ki cwercwiny matek ma nyo en tye gire kwede, okelo yat ci ocako miyo poison ki lutino aryo-ni. Omiyo poison ki lutino aryo-ni, en tamo ni lutino-ni dong nongo bene obito. En dong neno ni cwercwinye-ni kwaro dok odoko nining ya, onongo petrol oonyo i kome, ocwinyo mac-co keken i kome. Oneno ni mac enoni pud bene pe neko oyot otingo tol dong ocito odene. Ci dong kombeddi tam pa dano weng tye ni pingo ni cware peke kenyo, kare mukene gwok marac aye dong tye ka kelo wi dako-ni ni an dong ka ato lutinona koni obedeno can wa nyaka pe obegwoko, twero dong ato ki lutinona ci ocako ki neko lutino. Ineno gin marac ma an angeyo angeya ni en alany en aye dong tye ka neko dako-ni. Omiyo ni oto ba en oto. Lutinone pud ceng tye i ot yat laco aryo weng kitye ka temo konyogi pud gikwo gire ci naka awinyo ma kiwaco i redio dano eni ma tye ka luko kor lok enoni owacce ni dong koni-ni kong idok ineno kit ma lutinone pud tye kwede i ot yat man pud otimme en pud i nino aryo mukato-ni. Enoni nongo cwer cwinyi enoni ma teri me timo gin ma ki meno nongo ducu en ngo? Alany. Pingo ineno ni ka ma dong in idok iye bene peke nyo gin mo keken ma dong wek okonyi wek iti maber ki ngom ma onongo wun wutye kwede bene pe, laco bene dong pe paro. Ma angeyo ni ducu enoni a i lok me ngo? Me ngom ki weko dano ata. Ci dong oweko ni lok pa ngom eni ka kombeddi watye ka yenyo dong pe yo ni Kombeddi watye ka kati ki tam wan elders ma tamme eno ni ambassador Olara Tunu aye ocako kati kwede ma oneno ni paco oto ci dong paco muto ni wadoro nining paco muto ni waroco nining ci kombeddi ni watye eno i line me yenyo kit me roco paco ni eno ma dong oto ni ki kit me dorone ma wan obedo meeting kiryo. ma nongo wacito wabedo ka lok i Kampala ka ca onongo pud kicako nywako tam ki dano manok i gang pa CJ, Chief Justice Owiny Dolo en aye wabedo ka tiro gange en dong ki kero ma tye kwede gange bene lac nongo oketowa kene dyekal wabedo iye ka dok yenyo bene cam ma myero wan jo ma waa ki kany-nyi wacam ci dong wabedo ka nywako lok eno-ni ma i nywako lok eni bene dano mapol ma tye woko gubedo iye ma amito pwoyo dano mada jo ma tika wun wutye woko-ni pi diyo cwinywu eno-ni. Pingo aneno anena ki difference in caa? Caa ni eno ma wan watye ka lok nongo pol dano ma woko tye pud i dyewor ento dano-ni ciro wacako odiko wagiko wa i dyewor joni bene nongo obedo botwa kenyo. Ma aneno en aye cwiny maber. Alegowu ba, alegowu lok man me tamo kit yo ango ma myero wador ki paco, yo ango ma myero waroc paco-ni, wacek wuneno wami iye tam. Paco oto, oto i yo mapol. En eni ma an atye ka waco-ni dong man eni dong guro kor pino i wiwa mapat. Pingo ni ka dong ngom peke aniango bene ni dano mukene ma dong gucato ngom gucato labongo tamo ni ni an bene atye ba kwa ki nyeko me cwiny ni wek ada acam ato kede ya cene bene dong gumato gutyeko kom bene ni ngom ma gin ocato ni balelo dong ocelo oko pii bene tye en pii ma gimato ni tye ka ma dong kicelo ni wa pii bene pe Wi otte dong tye ka poto woko, mito ni ginong lum, lum dong pe romo nyarone kenyo. Dyang ocamo ducu. Dyang ocamo oko, dok bene lum dong peke, bene kadi ki dyang pe ocamo dong pe ye ni icit dong idony ka ma en dong ocelo ca-ni. Nene wayenyo wa obwol kunnu ki kit piny ma wede olokke-ni. Kombeddi yo pe, onongo nene en yen mogo ma tye kenyo en aye watongo wakwo kwede, yo dong peke. Man eni dong doko mere dong buci i ngomwa. Ma kit an aloko-ni omegina ki lumegina watye marac ba? Man dok pud awinyo kombeddi ba, dano ma dong onongo kiwaco wan bene wa a kombeddi wang aryo ma wacito wa i state house ka waco lok keco ma tye i cwinywa pi kit ma dyang tye ka camo ki ngo ki cam pa dano. Jo eno the victims kikome gucito en aye en bene onongo openyo ni chief justice otergi bote ci wan wacito wan mukene bene wacito i kingi wan jo ma wawoto i community. Watye ka neno peko ma tye-ni. Wan bene wacito. Ma jone eni gutito, jo mukene breaking down i nyim president ka koko pi alany ma kilanyo. Dako acel mua wa ka tyak waco ni an pe angeyo nyo Kampala ka ma tye iye. Lik pa lany ma dyang pa nyangkole ki pa pa lelo tye ka timo i koma oweko tin angeyo ka ma Kampala tye iye. Abino ka waco cwer cwinya ma atye ka lanye ki lutinna kombeddi camma mo pe. Jamina weng kibalo oko, en omako dyang ma dyang ocamo potone, guribbe ki mon luwote, guleko dyang kwa pyeradek gukelo gutweyo gang ni wek kicul. Jo-nu oo gubino guneno bene ni ee dong waniang wabiculowu. I dyewor gubino gugonyo dyang-ngi gucito kwede. I ngeye gubino ni dyangwa ma lawor waneno-ni kono tye kwene? Dok guloko ni dako-ni onyut ka ma dyang tye iye. Kimako dako-ni aye dok kitweyo i buc. Ci jo ca-ni weng ma gucito gucoyo macalo ngo oral testimony ma megi gucoyo oko piny in writing ka guweko bot ladit wek wiye pe owil pi peko wiye pe owil i kom peko ma gin gibino ka lokone ni. Ka tin dong pud minister for the state for the north wacca kit lokke eni actually ma in ibino nongo ocubo cwinya malit calo pala lucwan. Lutua ma dong kiwaco ni cabit okato in iwinyo lok ma i pa laro dyang joni laco-ni bene pe ocelo ngomme dyang tye pud dok ka medde ka camo cam pa dano community dong okato ci guleko dyang-ngio gukwanyo gutero i adwol mo ni gin dong gukwany dyang-ngo kita president owacci ni onongo dong myero kikwany dyang-ngi wa i ceng adek okato-ni ba. Pingo pe mony pa gamente aye cit mak jami oko? Gin tye aparangwen kayo. Kicorogi kiterogi lugore. Wac i dano ocako wacce ni kiterogi i lugore macalo ngo? Ka onongo kimakogi tyen lok tye kikelgi bot police kimigi i police. I ceng abici waniang ni gikelogi kany eni. Tin eni pe bene wangeyo ka gibikelogi i kot. Pud gitye i CPS kayo. Dano aparangwen ma gitye mere ka koko ni dyang tye ka lanyo jami pa community gicok dyang oko kita dong president dong omiyo bene gene order ni myero jo-nu oa pud wa i ceng abic man omiyo dong dyang obed pe ni pud camo poto pa dano gitye pingo man kimako gitye man lawur man ma wan ocito ka lok i radio kenyo lalok pa mony en obino ma loko tye very arrogant extremely arrogant. ma waco ni jone are criminals kwa kit gin ango wan jo ma watye i studio ni weng we became rowdy i kome ma an awaco acimo bene wa war wa ni gwok lebi ka ibino ka lok kany gwok lebi ko itim ber bed ki woro angeyo ni dong oloyo wa okwici kwici kwici ci tim ber bed ki woro meno gin ma an awaci ki i studio watye kede i studio wan ki Ojaro Mapenduzzi gi MP watye ki council Julius, Watye ki lapur acel ma Progressive Farm ma en bene gwoko dyang ma obino mere ka pwonyo dano i kit yo ango ma myero wati kwede. Wan mogo weng wa Steve ma tye ka doro gin-ni cwinywa ocwer ma konye pe kun wangeyo ni onongo dong onongo myero en bene pe olok ki meno. Steve tye ka penye ni obin ka kweyo lok ento dok obino ki level me arrogance. Aneno ma wakato pud dok ojaro tye ka luko kore ka lok kwede. Pingo ojaro owacce wai ni jal in pe ingeyo ba? Wan dong kilanyowa ya. Kare pa amin kilanyowa kong ki meno. Tin town eni ma in ineno wan watye iye ni onongo weo ni jami pa Nubi. Cere leno eni onongo ngomwa kor, eno ma gilwongo ni cere leno onongo lendo aye tye iye. Ci kombeddi ngom-mi pe odok botwa, ci kadi guloko kor lok ma wuneno bene ngewu, dok wulok ma kun wuparo ngo muloko. Cwinywa ocwer lawor pi lok pa ladit. Spokesperson pa mony. En ngat olwonge bene pe ba. Nen calo owinyo mere ni watye i studio ci nen calo bino ka neno wangwa wan angagi. Ci wanyute bene ni wan watye, en dong otim gin moni ma tye-ni. Pe ineno lany eno? That level of arrogance. Awaco acako ki waco ko awaco ni wun dong wuming ming mo wucayo wa laditwu ni president wu ni kare konye peke. Order mere i wi lobo ni eni ma executive order kilaro. Executive order ka kwene i wi lobo ni ma dok kicako debating. Executive order mene i wi lobo ni eni ma dano defying ci dok pud wa ceng tin ma nongo dong kiwacci jami otimme pud pe otimme. Ocako wacci ni aa in pe iniang wek alok kwede awe pe ilok kweda an pe ayubbe me lok kwedi. Adoko akeco lawor i kom laco ni ma konye bene pe. Ma ka omako wanga ci mako wanga ka ongeyo nya ci ongeyo wa nya ka en dong wan weng watye en i black book let him write us. In the black book ento pe waweke ni ocit ma pe wa ma pe wa responding ki lebe ni ma awace bene ni gwok lebi awaco ki leb acoli ma pen ducu aye ogonye owaci ni ingeyo ngo ma en tye awaco owaci take care of your tongue. Pien leb pien omyero iwac ki leb maber kadi wa i kot bene ka ka icito bene omyero ilok ki leb ma in itwero. Eh, ma atwero aloko ki leb ma pe ducu aye ogonye. Ni lok amego tye ka waco waco gwok leb take care of your tongue. So en aye peko lutuwa ma watye iye. Kom bedo ni watye ma kega keda oloke i cwinywa. Rac tutwal. Pe wangeyo tin ngo ma time lawa awinyo odong ato gin ki Honourable Gilbert gitye ka rweyo dano ni gicit i CPS kenyo ka neno ngo kikome ma tin kibitimo ne. Ma gin tye ka lok ni meno John ni by all means myero ngo kikwany John ni ci naka awinyo radio kany gitye ka penyo ne ni anga mono mudoto John ni nen calo wa ladot John ni bene pe ba peke ento mony aye dong tye so wawaco wa en ki laco ni wawaci in you are supposed to be a spokesperson pa mony ento not a spokesperson pa balalo why are you assuming me bedo Spokesperson pa Balel, nga mumini that mandate me timone ki meno? So, level me arrogance ma lawa aneno, kom bedo ni wiya bedo tyang, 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 dong omedde ki lok ma awinyo kom bedo ma ngo, Minister for the North tye ka wacone ni gitye ka cako ryemo Balelo ki i ngom pa gamente. Ngom me eni kono tye lakang-gi ca ma nen ki i po ma kimayo ni me tyang-ngi. Kombeddi en aye balalo dong tye iye ba. Lakang dong tyang mo bene pe wa yang ma kikwanyo ngom, tekke dong gamente kwanyo tyang mo bene pe wa nyer bene dong pe wawinyo. En aye odoko kabedo pa balalo. Kicorogi pong i gene ka ca i Acwarany ma dong Acwarany is a no go area wan Ma Acholi pe wanyono wa acwarany ba, ci en gin gire ngo ma gitye ka timo kunu wan pe ongeyo, ci wawinyo en lwongo nyinge ni kunu bene giryemgi iye ki kabedo mukene. Ci dong ka inen lwaki dyang ma tye i Lakang ki Kacar-ni, ka kikuro ni myero ki loading gin i tractor gucito betero dwe adi me kwanyo eno. And now en kombeddi ki kot ma tye ni dano tye ka wacci wek jami gi ni okonygi gikwany dyang kitye ka medde ka doro iye. Kong inen dong alany. Ber ku. So watye ka loko pi lok pa mon keken ento dong peko ni dong omako wan woko weng. Peko ma kombeddi ni dong lok me cato ngom moni ma jo moni ocato ni oneko wa o. Dok ki gum marac kare ma kiwaco kong the executive order kimiyo wa i dwe me abic ca jo me East Acholi to giketone i tic. Ma inongo ni lutela weng, latela LC5 ki LCs weng me lower level, lutela tekwaro wa dano weng guribo cinggi ni myero waketo gin i tic ci gin mere gukato oyotoyot ci gileko balelo weng. Peke ba i East Acholi except tye pa der ento i gene keken i Acwarany ma is a no go area. So myero wunge ni ma wabiloko pi lok me balelo ni Tye botwa kany eni, tye kwene, tye i Nwoya, tye i Gulu, ki tye i Amuru. Ma wun bene ka wungeyo maber, en ngom eni ma Balelo tye iye ni, en aye ngom ma naka yang lumin ladit eni onongo tye ka mitone ni. Mumiyo ni tyen lok mumiyo Balelo tye kany en ngeyo tyen lokke. Pingo en aye ma nen ocako nyutiwa ni ngom eno ni myero kimi ki Divinity Union ma mege wa i mwaka pyeraboro wiye abiro pyeraboro wiye aboro ma ocako ma kikwero ma kikwero kitingo lunam gubino guputo sign post wa kikelo wa i Yagopino. ka ma nongo en mito ni obed iye i area ni ca-ni. Ci i ngom eni ka ineno the stretch mako dong koma kom bedo ka ma dano kibedo lanyo iye, lakang tye iye, got apoya tye iye, par tye iye, cito mako wa i lego, mako wa but lamwor. En aye kom bedo balalo tye iye-ni ma bene pe dong en tye ka mitone ni gua ni pingo en kikome tye ka bedo i poto tye i purongo. Meno meno Salim ko. Yeah. I fought. Salim Chaleri ko ko tye bi bedo makwo i lobo. Yeah. The Yeah, lady lege. didn't even go Wait, through suicide no. there. She got Ah, winyo lok after mapol do. Yeah, she ran. I even threw her her shoes inside the the, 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 the latrine. She ran. I remember someone go Ah, watye ka winyo lok mukene dok do. Hmm? Alo? Alo? Watye ka winyo. Hello. Dong Ladit dong dong gin dong lok otum dong. Lok tye mutum. Okay. All right. An apwoyo tutwal The Ben me nyutiwa lok pa Bego Rosalba Oywa. Ma peya adwongo panelist me gamone, an atye ka neno kong lok man me i leb Acholi ka iwaco ni can. Can ka i leb Acholi ci tere ni ngo? Ka dong otim maber wek adum. Can kono tye i lok man ma wan ongeyo ni poverty ni. Mono mon twero bedo tye bene very vulnerable to poverty. They're stressed, they're very vulnerable. Doki can bene twero bedo suffering, Suffering ma can affect people. Ma romo gene bang dok bene doko two. They can present with trauma. Trauma ma dong bene it can be mental, and physical trauma. Tutwalle psychological and mental trauma. Dong waneno can wapoko iye ki deni. Mono twero wano dano weng wano waco, but ento mon are probably more vulnerable to that as well. Ci dong an amito miyo kare ki panelists. Ka ajolo panelists ducu, ajolo Mego Rose ki Lady Grace, ajolo Christian, ki ajolo Rwot Fred Ngomokwe, ajolo ducu. Amito kong cako en ki The Ben, in kong iminwa your view kita in iloko ki Mego Rosalba Oywa, in kong iminwa your perspective kong. The Ben. Apwoyo. An atye ki tam manok tutwal. Angeyo mere kit ma wawaco kwede i acakkine, lok eni lok ma wamako con, ento lok eni mere pud peko ma tye tyen diki wa ki diki maca wa cok kwede wa i dwe manyen wek ocito kwede wa i mwaka ka ce nen pe watye iye. Man peko ma wan watye ka wot iye o kare ducu. Loka me acel tye ni gin ma an akwanyo ki i lok eni ene tye ni peko ma kombeddi tye ma ka obino ma dong tin rac ka dong omako kom mon nongo omako dog gang oli weng. Pi tyen lokke ni pol gangi otung ocung i kom mege ma nongo en mege ni ka in ineno ni kwo tye ka diyogi ci ca okene nongo lutino bene bibedo ka mading tutwal. Dong ka lutino tye ka mading tyen lokke ni nongo en ki kodi wege ma kit nino-ni dong ma kite bene ma ka nongo mudong en i dog gang kite iwinyo omegone ni owaco ni lamego moni obolo owaco ni ludito dong kini-ni pe ni i dog gange ci ca okene ka dong mego pe ocung matek i dog gang ci dong nongo gang rom ma en pe giwaco dong oto atoya iye ci lok mere i Acholi wangeyo ni pole bino lyeti ci ci lingo ento wan pud tye ki peko le enoni ma peko le enoni bene dong kombeddi man pud dano dong obuto gulingo i wiye. ma lubbe ki lok kom calo en jami mogo calo dyangi ma onongo yam con obedo ka yelo dano-ni. Dyangi-ni pud pe ni gipe ba, dyangi-ni gitye ento lokgi dong pe gitye ka kelo ka mo dok ki mapat ki eni bene dyangi-ni eno-ni cel ma yam onongo kiketo macalo rukca ma onongo ladit lobo kikome en aye owaco ni onongo myero kigo cel eni. Cel eno-ni yam onongo kiketo mere Akeko mogo ego-ni en kicomogi mere, bedo calo iwacci latac mere ot aye onongo kiguro mere wa i komgi, ma in ineno bene ni ka wa dyel bene ka wa lutino dyel en ki kodi tek kom lutino dyel en gineno gigwiro ata bene giromo nyono cel ego-ni bene gireto i ngom. Ci kodi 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 cel ma kibedo ka ketone-ni dyel mapat bene ki biye omwodo gine calo i kine ka cabit ka dong dit gwok cine i kine cabit adek nyo angwen ma nongo dwe acel-li ci gin eoni teke dong teke lokke ling bene ci dong bene otuki ling matwal. An nen calo i acwel botwa ka en wamwo lok teke dong lyero lakite mo en teke dong gine wajalo gao ci gin en omiyo man kobedi pe kitye ka lok iye ento peko ma kitye ka wot iye pud tye ma lubbe ki lok kom dyangi ma nongo tye mere dwong ata ma nongo bene gibalo cam pa dano. Waneno tye poto mukene ma nongo in inongo nongo lapena mogo poto acel nongo dyang omwodo mogo inongo nongo layata nongo kingweco kikuro wiye ata ma in bene dyang bene nongo tye ka kato cito mogo i kulu nongo obalo cam ma nenone bene pe mit ci peko mere pud tye madwong ma lubbe ki kita nicakke i kare ma wan wamak ki lok eni o kwede tyene eni mono jami mukene ma pud tye ka timme marac adada i kin paco Ma angeyo ni koni panelist luwota bene bilok i kom mukene dok an bene ka wiya opo i kom mogo ci an abidwogo ci awaco. An apwoyo matek moderator. An apwoyo tutwal me keto all this in perspective. Yeah. Mm. Um, amito bino bot mego, mego Rose. Lok in iwinyo nining? Mm. Kakare daktar wan apwoyo tutwal apwoyo mina kare mene me lok ki apwoyo dano ducu ma gitye ka winyowa ki kabedo mapapat. Lok ma mego oloko ni lokke lit kadi wa an cwinya pe yom kombeddi lokke tek tutwal dong pe wangeyo gamente me Uganda weng ma gimito bedo luloc gimito gilo Acholi, gimito kwar te kaka pa Acholi weng obed peke. Pien pa joni pe ocakke tin ki ngat ma tye ka kwanyo ngom nyo okelo balalo. I kare ma ladit kikome me lobo obino odonyo i ker, kicako ni Ojong aye tye ka yako dyangi pa Acholi. Kun gin aye tye ka mayo dyangi. Onongo dyangi pa Acholi-ni pe gingeyo, Acholi pe ngeyo gwoko dyangigi. Dyangi pa Acholi-ni pe gimwodo lum. Eni lok ma an alego Lubanga nino ducu awe Lubanga onenwa kong. Amin obino timo jami mapat pat pat kit ma wun wuwinyo ni ci tye kwene kombeddi. Amin tye kwene. Lubanga bene pe weko danone ata. Walego konywa. Ladit lobo bene nen calo miyo ni dyangi gicok waco nge lok omine aye kombeddi tye ka tic matek pi Acholi ci gutyekwa ci dano weng pe to tum mon mere ada i lobo mon lupeko pien peko weng kadi ka cwer pe kono ngo pe in dako aye dong ki lutini ka deno can i lobo kit ma nongo awinyo Rojalba awaco dako ni dok en aye kitweyo eh? Meno yang gamente pa ngagi? In ngat ma Lubanga oori i lobo ni ikony dano i lobo, ipoko kaka mukene obedo me, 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 me alim. Wan pe wacito ka yenyo gin mo i lobo pa balalo. Ka icito kunu nongo icito ka tic yang kita wan babawa gubedo ka tic kunu. Gidwogo ginge bene gang gitye gidwogo ganggi. Kong gukur tere ma bino ki gulu, walego Lubanga okonywa, ci gibinenone. Dano pe to weng, kadi ka wan wape weng, olo tye jo ma obicung piwa bene. Jami ducu tye ka gikkine, jami ducu tye ka cakkine. Ci Lubanga onenwa kong pe jami weng obin pi Acholi. Acholi mono kaka ngo? Ka dano cito ka koko i nyimi ma neni lit, in ingeyo ni dano pig wangi o ata? Ka wan en ma watino bene dong watiyo, ci dano mukene ko dong ma gicere ni gibiti ko, gubito ko. Wutima kica, iya pe yom, lok eni ocwero iya ma konye pe. Ka nene wadeno can, cogwa aye weko wadeno can, nyo lweny peko me otwa, pe, pe balo. Pien aco, co acoli gire ki mongi en giyele kumeno. Ento pe kaka mukene obin ka yelo mon acoli ki lutinogi. An apwoyo tutwal Deben. Tute kedwa kumeno, gin ma in itye ka weko, iweko dano mapol tye ka ngeyo ngo ma tye ka timme i lobo. Nino ducu nongo atye ka neno ngo ma lakwed TV ki tar pa luo tye ka timone. Kadi bed okato an dok aneno. Ci apwoyo wun tar pa luo, apwoyo lakwed bene. Apwoyo mego Rujal bene tutwal. Bed ki tek cwiny i kin mon luwoti me cung pi Acholi. Wan wape ki kero, waloko mere ento kero bene pe, watye wa kany. Ka neno watye kunu bene nongo wawoto kedwu kacel de bene. Ci cwer cwiny genga lok mapol. Apwoyo tutwal. Apwoyo daktar. Ko agiko kakany. An apwoyo tutwal um, lok ma in iloko dok iloko lok ki ki i cwinyi. Mm. Lady Grace, imito gamo lok eh? Ah, kong wek kong gin olokiwa kong ki gang bene. Ah, Fred Ngom kwe. ngom kwe. Abibino, abibino. Um, um, Christine, hmm? Hello, eh, amoro go weng. Eh, Amor. In eh, an, an, atamo in iwinyo lok eni dong pe iwaco wa kit ma giyudi kwede cwinyi. Mm. um, lok mo madwong ma romo gamo lok kom ah, jami ma Rosa- Rosalba owaco peke. Mm. Awinyo ento pe awinyo ma atir atir ma romo kupune ki ngat okene. Ento part moni en ma um, ni gin owaco ni um, ma, ma, ma Pendiz owaco it ladit-ti enoni, an bene angeyo ni ada ka in idonyo i lobo moni, idonyo i ka ngom ka moni, icako kwanyo ngom mo ki bot joni enoni, eh, ter me kare ibikwanyo ento kare biromo wegi ngom bidok ka ma gin nongo gitye iye. Jo mukwanyo ngom akwanya gibiringo kit ma Nubians guringo. An aye latin ma adongo i kin Nubians. Nongo watye family pa Acholi angwen keken i Laliya kenyo. Weng Nubians wa gang kwanwa weng kiloko wan wakwano ceng abicel pien ceng abic nongo Islam nongo gucito ka lega. Aya dok bene kikenyo jami weng kitimo ki wa myel bene pe myel kwaro acholi acholi pe kimyelo ki kunu jami weng kitimo Nubians Nubians ci man dong ineno waneno dong ki wangwa ni kubedi laliya kenyo opong ki acholi keken pe tye kit Nubi mo na Nubian mo ci ka in itamo ni ibia ki ka ma lacwec oketi iye icito ikwanyo ngom pa lawoti ki ka mukene karene biromo ci in bene ibiringo kita in ceng ca iwoto awota me bino ibiringo aringa me dok ma dong ka idok ka doki bidoko piny en aye eno keken pud pe aromo gamo lok madwong but apwoyo ge ka dok mo tye ci amedo lacen An thank apwoyo you. tutwal, apwoyo tutwal. Mm. Fred, itye ka winjowa? Fred. Mm. Yes, apoyo, apoyo tutwal. Ya dony. Mm. U- Utero kare mabobor ma pe abedo ki kero me joining un. Ah, an awinyo lok ma mego Rosalba obedo ka lokone. Oye wek awac ni macalo kaka watye ka marac. Ki gum maracce ni kokowa eni dong odugo calo wer. Jo mukene ma gitino ma gin tye ka dongo ma gibibedo luleyo dong giwinyo calo wer aye. Oweko kite ka in ikok nining gin pe gitero macalo gin ma pire tek. Me acel, jo ma dong tye ka deno can loyo i Acholi aye mon. Pien en kite mon paro kwede pi litino kono tye ki gin mo nyo pe-ni, en para enoni tye oko jwi. I cawa-ni mon tye ka paro pi anyim pa Acholi ma mukene pe nino pien loko wange neno kany neno pe keken. Jami mukene tye ma orwenyo i Acholi ma dong bedo wai cip ma nongo odii nyo kic otono iye ma nongo dong pe nange. Labolle ngom ma tin omegiwa ma gia ki ka mukene gubino gukwanyo i Acholi. Ngom enoni Acholi dong wigi owille iye pien ka in icano icito i opic me land ibinongo titles kitye ka yubone oko jwi joni tye ka gamo titles oko jwi bed dok process ma megi pe rii kit ma megwa rii-ni megi mukene in less than one month nongo tye nongo ki title. An i cikwa me Uganda ka inen ngat ma dong tye ki ngom ma tye ki title ma mege dong nongo pe gute. Kiti ka dongo lobo bibino dongo lobo pe yelo en ni o ka wang ma kiculo en cul muromo kiculo en cucut kiculo en ma nongo pud nongo pe nongo kicako nongo tic. I cawa-ni, ka inen lok ma tye ka wot i wi yamo-ni otimme ada, ma kiwaco ni kot bipoto botwa kany wa i dwe me abic, ci kec moni ma Acholi waco ni kec abongo wang dako-ni Acholi obineno. Wabio ka mo ma wabidok ka yenyo relief pien nongo gin acama peke. I caa-ni ka in iwoto i kin piny pe inongo wa anyogi, anyogi en ma onongo dwong ata i Acholi-ni peke pien tye lutek kom mukene mubino i Acholi ma gitye ka wilo tek anyogi mo keken ma ginongo ci gin gitero ka mukene mapat ki i Acholi. Weko wan ki peke. Wapeke wa ki muranga, wapeke wa ki pul. Actually lok me food security i Acholi i mwaka-ni obibedo rac ma dong konye bene pe. Pien nen tin dong nino dwe abic, watye ka cito nino dwe abicel, wa kot mo ma pud oton kicel i Acholi pe. Piny otwo, yamo tek, ceng lyet. Wa yen ma kipito tye ka two oweko wa program pa gamente en ni kipit mwanyi-ni tye ka dugo program ma pe obitiyo i Acholi. I am sorry to say this pien jo ma gin gupito mwanyi mwaka mukato-ni ducu mwanyigi otwo i dye poto unless ngat mo tye ka timo irrigation ci nongo olo adi moni nongo gu survive pien lyeto en ma tye en-ni papat pa lyeto-ni tye. I cawa-ni dong watye ka cito dwe ma romo aryo ma bino i adek ma wanyig kot mo pe dong otono i Acholi. Enoni is a big blow. Dong ka koni waneno kit me roco paco, tam ma kikati kwede kit me roco paco, tamme nen ber, tamme nen mwonya. Ento kigeng tye ka dugo dwong okato i tam en me roco paco-ni. Kigeng mukene tye ma tye natural. Labolle, ka onongo yub tye ni Acholi ocit ka pito cam wek Acholi olweny i kom kec, ka ceng oryeny i dwe me adek en oryeny i dwe me angwen. Ma nyuto Acholi obicako pito kodi wa i dwe me abic, kodi macek con loyo mapat ki bor ki greens mukene-ni nongo olo tero dwe adek. Dwe adek nongo obitero Acholi wa i dwe me aboro pe obilare enoni pe nyalle pe nyalle gwokke me o i nino enoni obingayowa. Politics ma i Acholi-ni omito kilok pien ma dong orwenyo dano loyo en aye politics i Acholi. Ma acel politics-e poto apota i wi dano calo ayweya ma poto i wi dano i yo kulu-ni. Inongo ngat moni tye ka cito i tela i Acholi ento nongo pe tye wa ki kit ngec mo keken, pe tye wa ki kit cwiny mo keken. Ngat ma nongo tye nongo ki rekod marac en aye tye ka cito ka telo Acholi. Ci ka in itweyo lalur i kin dyel ci inongo dyel oto. Pe dok myero dok ni ipeny ni ngo muneko dyel, nongo lalur aye nongo omako nongo dyel. En kit lutela wa eno. Lutela wa en aye gubedo power brokers i lok me ngom. Is in record. Gin aye ginyuto ka ma ngom tye iye, gamo pacent neo, cwalo dano ka wilo ngom ego-ni. Lutela wa oo ka mo ma gudugo luworo, gudugo lugen ma gin gwelo lurok ka gimano nge Acholi ka gigamo ki bot lurok. Ci dong ka odugo ci dong iwiny kerone i kin piny. Kit lutela ma i Acholi eno dong weko tye jami mukene tye ka dugo tek tek dak tek dak tek i Acholi. I cawa-ni ka in ibino i taun Gulu, ibinongo pacent pyeraboro pa biacara ma Gulu oko weng nyo makato Acholi pe iye lurok keken. Wadong ki pacent matidi, wa moni matidi mudong-ngi ka onongo dano ma gitye iye onongo gimako cinggi wek gidong onongo diki wabedo ki bunyo onongo diki wabedo ki lelo. Ento dano-ni pe giye wa mako cing luwedigi instead dok gilwenyo dok alwenya i kom luwedigi. Lupok cene dwong ata i dye taun kany ento lupok cene en lurok keken. Gipoko cene ki wan Acholi wagamo cente pe dwokke warwenyo jamiwa. Acholi tye ka rwenyo ngom man dok kicako kodi system moni ma ka kikwalo jami ka kikwalo jami-ni icito ikelo kodi ajwaki moni ma kiweko kimwodo lum-mi. Ajwaka bino ngolo kit wel mo ma en wun lukwo-ni ka dong en otiyo ki yatte dong obangowu ci iweko ngat acel acel ocul milion abic abic. Gin ma Acholi dong ringo cito iye aye Acholi ringo cito ka cato ngom, ngom ma pe dugu ka dong kicato ci peko tye madit i Acholi ma mitte ni kiyab wang, mitte ni kidong oduru mege mitte ni kikonygi pien litino matino ma gin luleyo-ni gipe ka woro mege. Gangi tye madwong ma mege aye tye ka telone i Acholi. Kero pa mege pe. Oweko even program mukene pa gamente kono PDM gi ngo gini dano gamo cente ki mato amata. Dano gamo cente tin million acel is nothing. I caa-ni culo kwan tye ka ngayo lunyodo ko pien kero peke. Eni mege weng oduru ma wan watye ka dongone ni kinong yo me loko kit me kwo i Acholi wek Acholi obed ki kero ma weko diki gin gibedo ma miyo ma weko diki pud kilwongo ni Acholi tye. Otherwise watye ka dugo goro every day ma ka pe gin mo otimme olokke ci anyimwa peke. An apwoyo wunu tutwal. Apwoyo tutwal Fred um, lok ma in ikelo. Um, ikelo lok ma, ma, ma pire tek tutwal. Mm. Um, ma kit ma iwaco kwede ni gin ma nen calo obitwo i dogwa en ni cam obibedo pe i acwele ka oo kumeno ci dong rac mada. Hmm. Um, pe ange ka tye panelist mukene. Uh, Lady Grace, amito dugo boti. Lady Grace. Alo, alo, ah, ah, an dong ah, gino ba, gino dong otyeko lok mapol loko dong. Eh, Okay. Hmm. eh, apwoyo, apwoyo, en dong okabane. Pien nongo en tye gang bene, miniwa beta gene. Yeah. Mm. Okay, pe ange ka waromo neno viewers comments. Ka uh, waneno dok nyo wamito gamone, ci dong I'll ask ka giromo gamo gamone. Uh, uh, Bernard, en viewers comment bene tye acel keken. Okay. Well, ket kong mere. Mm. Um, ano. Ah, dano ma kilwongo nyinge ni Francis odoko nyero, omorowa bene amora keken, wa apwoyo wun weng kaka. Mm. Mm, apwoyo bene. An Apwoyo. apwoyo bene, apwoyo. Mm. Yeah. Eh, ngat Ah, mo ngat mo dok obino. okay. Mm. Ah, John Jara an angeyo. Mm. Iwota eno. Mm. Okay. Yeah. Dano ma kilwongo ni John Ojara owaco ni lok man ah, tere lac atika. Ah, ocakke ma min otyeko otyeko oteka wa ducu i yub pa Paymaster madit woko. Kit me Gaza pe bor kwedwa. Roc paco mito wic ma lamal tutwal i jok malo man lok ma en oketo kwede. Yeah, en dong tye ka porowa ki Gaza ya. Um, onongo po ni Gaza kombeddi ki rero marac mada. Dong tye ka porowa ki Gaza. Lok Okay. tek, lok tek. Lupo nga ma tye ka lok. Ojara, ojara an apoyo in, John Ojara an apoyo winyo long time. En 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 obedo liwoto i kare malac. Okay, anybody tye ngat ma mito gamo lok pa panelists pa pa viewers ni? The Ben. The Ben. Eh, apwoyo. Ah, ah, la- lamera macalo luram-mo-ino ilo cinge malo mito medo tam mono Okay. manok. Eh, Yeah. Eh, Big Shen. Eh, an abigamo mere pe ni abigamo lok pa jo mumiyo comment ento nanongo ni wek amed manok i wi gin ma nene awaco. Eh, nen calo pien ah, i buk me Baibul waco ni ka itye i kwanyo ngom pa lawoti ni itye i kwo, nongo in lakwo itye i kwalone, an Rwot Lacwec pe mito kwo. Na ka in ityero ngom ma yam Lacwec oketo iye kwaro ki kwaro ki kwaro, ancestral land, te lokke ni en aye oketo dano kenyo ni gubed kenyo. Ka in icito icako diro wang ngom mo, idiro wang ngom mo pien itamo ni in itye ki gubu, Lacwec bene onongo tye ka neni pien en aye oketo dano-ni eni wa yanga con ni gubed kenyo. Ci ka in itye ka kwalo kwo, itye ka kwalo ngom-ne, itye ka kwale ki bot Lubanga atir, pe ni pe itam ni itye ka kwalo ki bot dano eno ma in itye ka kwale. Ai ka ka yubo land title tye, meno tye i buk me Deuteronomy chapter 19 ka ngat a mito coyo yubo land title myero witnesses gubed tye kadi aryo nyo adek ma ginyuto wang ngo ma yanga con pe wang ngo ma kom kare te lokke ni enoni kwo an lacwec pe pe cwinye bedo yom i kom i kom ngat ma tye ka timo jami kumeno Ci nongo tamma tye ni pingo i yanga con kiwaco ni Acholi tye ki tipo matek dok gitye ki jok ma gilwongo ni jok jok ka malo matek ma yang gidok cen gibedo calo i nyim kacgi nyo gibedo piny. Peko obedo dong tye madwong tutwal ma naka yang peko tye i kom en Acholi en Acholi ento pe angeyo Naromo tamo ni myero Acholi kong gubed to piny gudok cen ka neno tim mene ma yang Lacwec omigi kit ma myero gin gubed kwede. Ka guter lok eni i nyim Lacwec, en Lacwec aye wango kabedo mogo mubedo calo Gomora-gi, Codoma-gi kono anga-gi, pien nongo dong wi dano dong tye ka timo jami mapadi padi. Ka wan watyeko wot ni wan wawot ki kerowa keken calo Acholi, Wabito bene kumeno calo Acholi, ento nongo pe wangeyo gin ma twero ango ma kiminiwa ma Lacwec omiyowa. Myero kicak tic ki twero enoni. Dano guter jami-ni calo me lega, kiyub lega pi Acholi ongwen. Enoni en aye tamma, ci gwok Lacwec bikonyowa. Ee, apwoyo, agiko kumeno. Apwoyo tutwal bene. Okay. Comments, moderator. The Ben. Yes. Imito gamo gin? Eh, comments aryo mono omedde ci atamo ni dong pe oweko. Ked dok kede. The Lies Uganda tye ka waco ni apwoyo wun ducu ma wutye ka lok ni ngom pa Acholi ma kitye ka yakone ni wi Acholi pe obiwil iye. Luwil ngom ni nen meno lukwo ngom gin ma twero juko ming ma i Acholi ni aye tingo tam man tam ma oa ki bote ki dong bene omedde kun kubo ni joni kacel gi Oh, joni. Okay, man dong onongo. lok me kubo kubo gin ma myero dong gitim ki tong dong kit ma kitimo man tye ka waco ni kit ma kitimo yang con i 1978 ki 79 man i kom amin man lok ma en dong oketo kwede ka kenyo ci atamo ni en aryo moni ma gubino enoni aye comments egi eno. Ya, an apwoyo tutwal ya, an apwoyo comments nino ni. En comment nini kono an angeyo ni en tye atir. Mm. Um, lok me ngom-mi, um, kita ojara ma Penduzi bene owaco kede ni waneno ka amin ringo mm, ki jone guringo ci pe myero jone bene bene gunge ni kare bibino ma bene ngwec obepoto iye bene. Mm. Ci dong an amito dugo tutwalle pien tin wa watye ka lok i kom can ki alany ma mon tye ka nenone tutwal. Mm. Dong um, mon tye ka neno can makato mm? Mm? Because of uh, ka ilem mono wawaco their vulnerability. Mm? Vulnerability to abuse, vulnerability to family separation, ki dong kit ma um, Rosalba owaco kwede, mon ma tye ki lutino ento kikwanyo ngom ki botgi ma pe dong gitwero pito lutinogi, pe gitwero culo lutinogi i cukul. Mm. Mono jami marac mada. Mm. Ki dong mon ma tye ka deno can pi ma nongo gwok nyo lunyodo guto nyo um, um, cogi oto, mm, mon weko mon tye ka deno can makato dok ka kenyo. Mm. Ka imedo ki enoni, um, peko ma otingo mapat pat, mm, lweny, mm, um, ki um, keto dano i kem, mm, ma okelo peko mapol mada, ki dong kit ma Rosalba bene oyaro kwede, um, lutino anyira ma nongo um, kimako calo sex slaves ma dong gudwogo gang ngat ma dong mitogi bene peke pe gitye ki kony mo mm. Ci oweko mon tye ka deno can ma okato tutwal dong kita kita nene an awaco kede ni can ni tye iye pol can man ma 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 gwok nyo poverty ni mono bene is very stressful i kom mon ki dong can man ma is suffering ni mono kelo dong what I would describe as no um, emotional and psychological trauma i kom mon ma dong ka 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 iwaco ki leb acwira ni ni canne dong medde ameda calo leko dyel okebo you know mono dong can ma nongo mon tye ka nenone mm. ma can ma ma marac mada mm. Uh, tye ngat mo ma mito wek nyo medo comments otherwise dong wa amito tero bot Lady Grace wek en dong um, oter wa i closing comments ki lega dong. Mm. Lady Grace. Apoyo, apoyo. Yeah. Apoyo dano weng ma gu joining wan, apoyo jo ma gu contributing mere bene. Uh, so dong gin ma tye dong wek walego wunu, wek walor wunu lega matin. Uh, lega matin ni pi lega pi tutwalle mon, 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 ma, mon ma gitye tutwalle mon to, ma ducu Lubanga bene jwi waco kok pi mon to. En i cwinye tye i kom mon to ki tutwalle mon weng bene ki lutino tutwalle ma gitye ka deno can ci walego mere ni Lubanga onong kit yo mo me yabo yo ki dano mukene ma calo mego Rosalba gi me konyo dano tutwalle en mege ki lutino ki lok me gwoko gang ki lok ma dong walego tutwalle lokke ngom ni myero wanong kit me gwoko ngom ki dano niang pwony kit ma myero kigwok kwede ngom so walego Lubanga me nong yapiwa yo dano tutwalle kadi lok jo te roco paco jo ma tye ka yelle i yo mapatpat dano tye ka yelle ma gitye ka mito konyo paco walego ni Lubanga okonygi i yo enoni ducu ma gitye ka temo konyogi dano ma cwinygi tye me konyo paco. Lubanga myero okonygi. Jo mukene nongo wapwoyowu pi nenowa ki dong walego ni cabit abino Lubanga okonywu wek bene nongo jo ma yenyo data nongo gubed ki data. Walego man pi ber pa Wodi Yecu Kricito. Amen. I think we are finished now. Mm.